Sikok Hapkha TTAADC Chairman Bhaba Ranjan Quater tini VIP Quater se tini Sikok rok abahike habi mano hingkai tini tongkosong tongnai lukurok ni nogroko bahai tongkhna hini tabok TTAADC Chairman Bhaba Ranjan Reang ni khawa belekheno wanamung habjak. Gas cylinder khogit lang thanga okay tei abo fridge ni mani rok pura kun kerikha okay yang abo pura o computer ko tongo laptop khogit lang thanga abo ega pura bisna rong ni mani jotono Obai ke talam boko gitlang itangka rirok pura saharjak pura Tilang kha तो सरकार के किए तिलंगन बता निकल ना दे Hayung ha busarokni salo hayungni joto lukurokno hamjakma tei khuluma yafaro TTAADC ni bwkhaktwi hani busarokni hukumu mukumu buni slai juda buni slai kuchuk buni slai kotor hani busarokni kanmung chumung rwchabung musamung chamung bebak belaikhe bolaijago hayungo Jeng TTAADC hayung ha busarokni salo diayo hani busarok teibo kuchugo kathon tei hayung gwnangwi sinimung manthon